Salam sejahtera kepada semua pelajar. Hari ini matematik tingkatan 3 masih lagi dalam bab 9 garis lurus. Standard pembelajaran yang pertama, menyiasat dan membuat inference tentang hubungan antara titik pada garis lurus dengan persamaan garis lurus tersebut. Oke, pada hari ini kita akan menentukan sama ada satu titik itu terletak pada suatu garis lurus ataupun tidak. Oke, tengok contoh di sini. Kita ada satu garis lurus, yang warna pink ini. Ini adalah satu garis lurus. Kemudian kita ada 3 titik di sini. Yang pertama titik R dan diberi koordinat bagi titik R adalah 1, 2. Oke, 1 di sini adalah dia punya titik X dan 2 ini Y. Oke. Dan titik yang kedua, titik Q. Oke, ini X dia 2, Y dia 1. Kemudian titik yang ketiga, titik P dengan koordinat 40. Ini adalah X dan ini adalah Y. Oke. Jadi kalau kita lihat pada gambar raja ini ataupun pada graf ini, titik Q dan titik P terletak pada garis lurus tersebut. Oke, nampak kan? Di sini. Dia terletak pada garis lurus ini. Dua-dua titik ini menyentuh garis tersebut. Jadi maksudnya dua titik Q dan P ini terletak pada garis lurus. Persamaan garis lurus tersebut adalah X tambah 2Y sama dengan 4. So, titik Q dan titik P terletak pada garis lurus X tambah 2Y sama dengan 4. Manakala titik R di sini dia tidak terletak pada garis lurus X tambah 2Y sama dengan 4. Oke, ini yang kita boleh lihat dalam graf yang diberi. Bagaimana pula kalau kita hanya diberi titik dengan koordinat, kita mau menentukan sama ada titik itu terletak pada suatu garis lurus ataupun tidak. Oke, contoh. Kita punya persamaan di sini X tambah 2Y sama dengan 4. Oke, X tambah 2Y sama dengan 4. So, kita tengok titik P. Titik P itu koordinat dia 40. Oke, ini X, ini Y. Oke, X dan Y. Jadi bagaimana kita mau menentukan sama ada titik P ini, adakah dia terletak pada garis lurus X tambah 2Y sama dengan 4 ataupun tidak? Cara dia ialah, ini adalah sebelah kiri persamaan. Nih, sebelah kiri persamaan. X tambah 2Y itu sebelah kiri persamaan. Dan 4 di sini adalah sebelah kanan persamaan. Sekarang kita ambil nilai X dan Y di titik koordinat diberi. Masukkan ke dalam persamaan. Di sini X di sini kita gantikan dengan nilai X di sini, koordinat X. 4. Gantikan. Kemudian di sini 2 darab Y. 2 darab Y di sini kosong. So 2 darab kosong. Jadi kita selesaikan ini. 4 tambah 2 darab kosong sama dengan 4. So sebelah kiri kita dapat 4. Sebelah kanan kita dapat 4 juga. So, kiri dan kanan sama. So, bila kiri dan kanan persamaan sama, maka titik P ini terletak pada garis lurus X tambah 2Y sama dengan 4. Kita tengok graf di sini. Yes, betul. Titik P di sini terletak pada garis lurus X tambah 2Y sama dengan 4. Begitu cara dia. Kita tengok pula kalau kita ada satu titik R, di mana koordinat titik R itu adalah 1, 2. So, ini X, ini Y. So, garis lurus kita adalah X tambah 2Y sama dengan 4. Kita mau menentukan sama ada titik R ini terletak pada garis lurus X tambah 2Y sama dengan 4 ataupun tidak. So, cara dia gantikan saja nilai XY dalam persamaan. So, X di sini, kita ambil nilai X di sini, gantikan nilai 1. Tambah di sini 2, Y 2 darab Y dia 2. So 2 darab 2. Kita dapat 4. So kita selesaikan 1 tambah 4 dapat 5. So sebelah kiri kita dapat 5. Kita tengok sebelah kanan berapa? 4. Samakah tidak itu 5 dan 4? Tidak sama. Tidak sama. Oleh kerana sebelah kiri dan kanan persamaan tidak sama, maka titik R ini tidak terletak pada persamaan garis lurus X tambah 2Y sama dengan 4. Kita tengok R. R di sini dia tidak terletak pada garis lurus ini. Dia berada di luar garisan. Kalau ini garisan, dia berada di luar garis
garis lurus. Oke, jadi begitu caranya untuk menentukan sama ada satu titik itu berada ataupun terletak pada garis lurus ataupun tidak. Oke, kita tengok contoh. Dalam buku kerja, kita mau menentukan sama ada setiap titik yang berikut terletak di atas garis lurus yang diberi dengan melengkapkan jadwal di bawah. So, di sini kita hanya diberi titik. Oke, titik dengan koordinat 1, -1. Kemudian kita juga diberi persamaan garis lurus. Kita mau menentukan adakah titik ini terletak pada garis lurus ataupun tidak. Yes or no. Oke. Jadi kita ada persamaan sebelah kiri dan sebelah kanan. So kita tengok. Yang ini X, oke, yang ini Y, oke. Ingat koordinat titik itu X, Y ya. So ini dia punya garis lurus. Sebelah kiri, kita lihat sebelah kiri. Y di sini sama dengan Y di sini. Y ya. -1. Oke, so letak di sini -1. Oke, sebelah kanan. Sebelah kanan, kita tengok sebelah kanan persamaan X tolak 2. X di sini adalah 1. Oke, X di sini 1. So 1 tolak 2. 1 tolak 2 berapa? -1. So sebelah kiri kita dapat -1. Sebelah kanan kita dapat -1 juga. Sama atau tidak? Yes, sama. Jadi bila kiri dan kanan dapat sama, maka titik ini berada pada garis lurus Y sama dengan X tolak 2. So jawaban kita iya. Boleh? Kita coba satu contoh. Titik 2, 3. Ini titik ya. Garis lurus kita adalah Y sama dengan 2X tambah 1. Kita mau tentukan adakah titik ini berada pada garis lurus ini ataupun tidak. Oke, ingat di sini ini adalah X, ini adalah Y. So sebelah kiri kita, sebelah kiri Y. Y di sini 3. Oke, letak 3 sama dengan sebelah kanan ini ya, sebelah kanan 2X, 2X di sini 2. So kita darab 2 tambah 1. Oke, di sini tambah 1. So sebelah kiri 3, sebelah kanan kita selesaikan ini ya. 2 darab 2, 4, tambah 1. So, 3. Sini sama dengan 5. So, sebelah kiri 3, sebelah kanan 5. Sama atau tidak? Tidak sama. Jadi, bila tidak sama, titik ini tidak terletak pada garis lurus Y sama dengan 2X tambah 1. Paham? Sebelah kiri dan kanan tidak sama nilai dia. So, titik tersebut tidak terletak pada garis lurus. Kalau dia terletak pada garis lurus, sebelah kiri dan kanan nilai di sini mesti sama. Oke? Barulah suatu titik itu terletak pada suatu garis lurus. Standard pembelajaran yang kedua pada hari ini menyiasat dan membuat inference tentang kecerunan garis selari. Oke, apakah itu garis selari? So, dalam graf ini kita ada 1, 2, 3, 4, 5. 5 garis selari. Oke, kita ada 1 di sini, 2, 3, 4, dan 5 garis. Dan kelima-lima garis ini selari. Oke, selari. So, bagaimana kita mau menentukan sama ada 2 garis lurus ataupun lebih selari ataupun tidak? Oke, kalau kamu perhatikan di sini, setiap garis lurus ini ada dia punya persamaan garis lurus. Oke, kalau kamu perhatikan apa yang sama di antara kelima-lima garis ini dalam persamaan garis lurus mereka? Kecerunan dia semua sama, yaitu 2. Betul kan? Semuanya sama. Oleh itu apa yang kita boleh simpulkan di sini adalah 2 garis lurus ataupun lebih garis lurus itu adalah selari sekiranya kecerunan garis lurus itu sama. Oke, kalau kecerunan dia sama, maka garis lurus itu selari. Kalau kecerunan tidak sama, maka dia tidak selari. Oke, kalau kita lihat di sini memang kelima-lima garis lurus ini selari, dan kalau kita perhatikan di sini juga semuanya mempunyai kecerunan yang sama, yaitu M sama dengan 2. So, kelima-lima garis lurus ini selari. Ingat ya, garis lurus yang mempunyai kecerunan yang sama adalah selari. Kalau kecerunan tidak sama, tidak selari. Oke, contoh 8. Tentukan sama ada garis lurus Y sama dengan 3X tambah 5 adalah selari dengan garis lurus 6X tolak 2Y sama dengan 9. Adakah kedua-dua garis lurus ini selari ataupun tidak? Bagaimana penyelesaiannya? Oke, kita bandingkan kedua-dua persamaan ini. Jadikan kedua-dua itu dalam bentuk Y sama dengan MX tambah C, supaya kita boleh bandingkan
kecerunan dua garis lurus ini. Oke. So yang pertama di sini y sama dengan 3x tambah 5. Kecerunan di sini adalah 3. Betul kan? Kecerunan dia 3. Ini dia punya M, kecerunan. Oke, kita bandingkan pula garis lurus yang kedua, 6x tolak 2y sama dengan 9. Oke, yang ini kamu tukar dulu dalam bentuk y mx tambah c. Oke. So di sini kita dapat negatif 2y, 6x pindah ke kanan dapat negatif 6x tambah 9. Oke, kita cuma mau jadikan y kali y1, oleh itu kita bahagi dengan 2, negatif 2 di sini. So sebelah kanan persamaan juga kita bahagi dengan negatif 2. Oke, yang ini kita sudah belajar dalam video pembelajaran yang lepas. Oke. So di sini kita dapat berapa? Y sama dengan 3x tolak 9/2. Oke. Kita cari kecerunan untuk garis lurus ini. Kecerunan dia 3. Nampak nih di sini 3. Oke. So yang pertama garis lurus tadi kecerunan dia 3, yang ini pun 3. Jadi kalau garis lurus itu mempunyai kecerunan yang sama, garis lurus itu selari. Maka kedua-dua garis lurus ini kecerunan dia sama, maka y sama dengan 3x tambah 5 adalah selari dengan 6x tolak 2y sama dengan 9. Oke, ini contoh dalam buku kerja. Tentukan sama ada setiap pasangan garis lurus yang diberi adalah selari ataupun tidak. Oke, ini L1 maksudnya garis lurus yang pertama, L2 ini garis lurus yang kedua. Oke, yang pertama ini 3y sama dengan 9x tambah 1, dan yang kedua y sama dengan 3x tolak 9. Oke. So di sini ini dia sudah dalam bentuk y sama dengan mx tambah c. So kita tahu garis lurus yang kedua kecerunan dia adalah 3, betul? Oke, kecerunan dia kita sudah dapat 3. Sekarang kita cari kecerunan untuk garis lurus yang pertama di sini. Oke, kita tukar dia dalam bentuk y sama dengan mx tambah c. So y sebelah kiri. Oke, di sini kita mau bahagi 3. Oke, semua bahagi 3. Seluruh persamaan ini kita bahagi 3 supaya pekali y dapat 1. Oke, so di sini kita dapat 9 bahagi 3, 3x 1 bahagi 3 dapat 1/3. Sekarang kita tahu kecerunan untuk garis lurus yang kedua juga 3. Betul kan? 3. So ini pun 3. Oke. Jadi kecerunan garis lurus yang pertama dan yang kedua, kedua-duanya sama, yaitu 3. Oleh itu, garis lurus L1 adalah selari dengan garis lurus L2. Oke? Itu sahaja cara untuk menentukan sama ada garis lurus itu selari ataupun tidak. Kamu lihat kepada kecerunan. Sekiranya kecerunan sama, maka selari. Kalau tidak sama, tidak selari. Oke, baiklah, itu sahaja untuk hari ini. Kita akan teruskan lagi dalam pembelajaran video pembelajaran yang seterusnya. Thank you.